Ei probacche jinghani hadade dhormiyo manuj oleyo duk hosto lagot pa jai. Bojong no gurileyo duk hosto lagot panar karone hoto jone Issor nei nahi, hittei ei hostogani anide guri babibak. Hoi jone Issor hospanagan no pan mone gurinei Issor birud obak hijeni. Hoi jone obabot purinei monor duk guri jinghani hadadon hijeni. Bible-ot 1 Johon 3 bak 1-adit iyanni guri lega age. So, amare Issoro po hon para babottun ami hottoman hospana pelong. Senottei songsare amare hobor no pai, haron songsarane tare hobor no pai guri lega age. Issore juni amare hamakkai hos paide oi, hittei tar manuchunore duk hosto lagot pebar de? A hittei onek biccheje ottechar ar duk lagot pade Issore bol no dinei olor guri sei thai? Iyanni obo nahi Issoro hospanagan? Amar mone no hoye guri Issore amare baneye. Senottei amare suge santiye thonagan Issoror daitto ar dorkar. Ar nole te nije amar sidu ajil oinei ami hittei ei duk hostoani lagot per, amare juni bangei bujei dido, sokke buj pelongun guri onek manje hani hani gujuribak mone gorong. Issore jokke songsaran sristi gocche, sokkettun duri tar manuchchune duk hosto lagot pebatte jugol gocche nahi? Bible-ot songsaro manobo ugure ar ei songsarot jidukko poranbola agon, siguno ugure Issore henjanne guri hoye lega age. Genesis 1 bak 31 adit rini sele iyanne guri lega age. Sebeden Gojene te baneyede bek jinissani rini selo, ar so, sini bari dol oye guri lega age. Sei ijebe polim Issore baneye manuchun seinei sangadik guri dol peye. Mon pureye mone gora jai, ar tarar nitigani sangadik gom pai. Hintu Genesis 3 bagot rini sele, polim munissorune Issoro biruddhe ham gocchon hinottei songsaran obisap heye. Sei obisappan hi hole magen, mileboi guro podede sangadik guri duk guri guro pode pebo, ar morottoi songsarot baje thakke duk gurinei heye gam pele pele hebar haddo utponno guri pebo. Sei ortogan olode ei obisappan duk hosto guri hoi pare. Sebeden duk hosto goragan olode polim manuchchorune pabot purinei bana Eveloi Adamo ugure no oinei ei songsaro manuchchuneyo sei obisappan pelong. Pabo darai duk hostogan polim manuchchoruno sidu soro oinei ecche song onek dhormito manuj oleyo sei duk hostogane harore hema no der. Gom gom bicchesi huji guri thakke thakke hotat guri moronagane monor duk ani de. Porane poran hospabi jodon banne nek moge soga salot bidey di padon. Moronagane onek bap manei guri ile ile bile bile guri thoye guro dega jai. Sei loge onek manje gom guri no pacche bedi bajinei agon. Ar ek dagi jormottun duri opuron guri jormo on. Haro ugure ei duk hostogani ar moranagan map nei. Onek no dekke ar no bucche bedi podona lunginei onek manje jibon aran. Bana sen noi, songsarot hal lunginei onek manje poran aran. Nijor bap ma bei bondoi mone no hoye guri parok oi pan. Ar sidottun hoj peye lange langoni jodon banne gundoi sei halane parok gorai. Ek dagi hotat guri accident oinei gorbo pele jan. Ibeni loi ek dagiye Issor nei nahi? Hittei ei duk hostoani lagot peda sei thai guri Issoro sidu gujuri gujuri hani birut on. Hintu ei hostogani nije Probhu Jisu Kristoyo pari jei no pare. Pabi manuj amare uddar guribatte tar hissu duddas nei, bojong hobar hissu nei. Tubuyo ami rokke obatte krosot tar jibonan amatte dan de. Onek guri heyedi ar aptadi ottechar gora heye. Amar dukkani nije manobo hule enei bohon gora bol degi. Ikke dukko obab nei de jagat sorgot amare jaga jugule di jeye. Salen iyanne guri prosonno banei sei. Issore amare ei songsarot bujette guribatte di. Salen hitte umor song baji no thei? Bible-ot Bainigit 90 lombor 10-ot iyanne guri hoye, "Amar ayu 70 bojor, ar bolor jure 80 bojor oi pare. Tuiyo tarar iyet lambagan olode dukkan ar hostogan," guri lega age. Ortogan olode ei duk hosto songsaran olode amar porbacche jinghani hadibar. Issore amare umor song thebatte no banai. Ek dagi deri guri bajibak ar ek dagi jadi moribak. Songsarot oboruk geni geni boi legiye ar songsare geni manuj guri manne C.S. Lewis-e iyanne guri hoye. Ikke bujette guri agede songsaranot juni amar mone hoide jinissani di pariye lagot no pede oi, tar ortogan olode ami thebatte judo jaga jugule thoi de oye guri hoye. Bicchejigunor ajol darochan olode mono duk nei de jagat jana, hissu hosto buk nei de jagat, monor santiye theinei, pire bediye amare duri no pare para guri huji guri thebalotte noi ni. Hintu ecche song amar poribarot ar amar adamot dukkane sason guri age. Ei songsarane ami duk hostonittun sadin obatte honodin no dibo. Senottei amatte jugule thoi de oyede jaganot sorgot lungibar lotte jai jugol ona dorkar. Nije Probhu Jisu Kristoi sei oboruk sorgo rejjot jei paribatte amare pot huli dege degi. Ei songsaranot onek uttor no peye ar babi buji no pacche duk hostoni uttor dibatte Issore no sebo. Haje hoi ekkan uttor diyo pare. Hintu munissoro dokke goji goji uttor diye Issor noi de sen monot ragana dorkar. Hintu dus dando neye pobitro manuj Job nange ekjon manuj elo. Teyo abada guri tar heyet babi buji no pacche bediye durinei Issoro sidu prosonno gocche. Hintu Issore tar prosonnogan uttor no di. Aro bej gurinei tar ugure duk hosto lungei degi. Pobitro manuj Jobe tar je age posaba ar dhon sompotti bekkani areye. Tar goda heyet pora udinei onek duk hosto bon gocche. Hintu tar duk hosto kahanigane ecche song onek manje duk bohon guribatte sahos hemota pan. Jobe eto pobitro ar dus neye oi teleyo dukkane tar ugure sason gocche. Hintu te Issorore ogoda no hoinei, Issorore baini gocche hinotte tar hi elo, sittun bej guri Issore tare ashirbad gocche. Senotte mor agojor bab bei ma bon ar somajje mor hoda suni theyegun. Tui ikke hi hosto bugi agoj ba hi loi obabot pori agoj mui hobor no pang. Hintu iben hamakkai puri no pelej. Hissu dus dando neye Probhu Jisu Kristoyo songsaro dukkan bon gocche. Seyo tatte noi, ekmatro totte ar motte te bon gocche. Songsaro hodaloi bangi bujei di no pacche duk amatte bon guri tar jibonan dan di. Te nije Bhogoban oi teleyo tar hospanagane amar dukkan henjanne sage sebatte te krojot duk peye. Tor ugure sari jei no pacche duk lungonar karone Issor biruddhe oi paroj ar onek obabot pori paroj. Hintu Bible-ot Gom Hobor John lekke 3 bak 16 adit iyanne guri lega age. Haron Issore songsaran edok guri huj peye, tar bana ekko guri po elode sibe dan de guri hoye. Obisap peye songsarot jormo onei, duk lagot penei, mono duk ar obab oi, babi no pacche dukkani loi sinte guri thei paroj. Hintu iben babi sas ni, Probhu Jisu Kristoi hissu pire bidin neye jaga, sorgot suk santi guri thei parede jaga pele enei, tore more bajebatte ei songsarot hene ei pare hottoman hospana? Iben bej na babi bure no ecche hospana? Jai hok, ekdin bicchejigunor sugor din ebo. Obisap peye songsaran pele jei sorgot huji utsobe ekdin Issor baini gorede somoy ebo. Sokke amar dukkani puri pelenei pappani jidibong. Songsarot baji thakke babi buji no pacche uttoraniyo Issoro samne bek uttor pa obo ar puron obo. Tor dukkani sokke suk obogoi. Mono duge manje no dokke guri gujiri gujiri hanucche sogo panigani Issore puji dibo. Umore umor song tar loge santi rejjot sorgot tebongoi. Sei jagat jebatte ikke tor bichechan no arinei, nitto sahos hemota aninei Issor loi din somoy hada. Je huno hosto edo sat Jisu loi bek guri parede siyen monot raginei tar adot gojei dich. Ei porbacche jinghanigan umorbo no tebo. Amatte sorgot jaga jugule thoi de oide siyen monot ragenei dukkani jidibatte no dich. Je huno jinijot huji hoda hoinei Issor baini gorana sigich ar tatte somoy hadebar chesta gorich. Issore tore ashirbad gorok.